Кӑвак ҫулӑм ырлӑхне вӗсем сакӑр ҫул кӗтнӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи юнашар вырнаҫнӑ виҫ ялта пурӑнакансем те тинех ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курма тытӑнӗҫ. Ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама май килнӗ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхне чӑн малтанах куракансенчен пӗри Туҫи ялӗнче пурӑнакан Владимир Вечеркин. Сумлӑ ватӑ паян пӗчченех пурӑнать. Тепӗр икӗ уйӑхран хӑйӗн 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Текех пӳрт мӗнле ӑшӑтмалла-ши тесе пуҫ ватмӑпӑр тет вӑл. Арӑм ман мӗнле ӗҫленӗ те зал клубӑн усине пӗрер машин вӑт паратчӗҫ кашни сезонта ӗҫленӗ чухне. Ну, кайран та паратчӗҫ пуль. 22 ҫул каялла вилнӗ ман. Кӑмака пулнӑ ҫак вырӑнта. Ҫакӑ. Кӑмака вырӑнне катертӗм, чтобы свободнӑрах пултӑр. Вот и все. Питӗ лайӑх теперь. Ладно, пӗр пек пулӑшрӗҫ мӗнсем правительство. Туҫи ялӗнче пӗтӗмпе те 40 ҫурт кӑна, вӗсенчен чылайӑшӗ пушӑ. Ҫут ҫанталӑк газӗ ҫул ҫук тӑрӑхсенче, паллах, ҫамрӑксем юласшӑн мар. Эпӗ 99-мӗш ҫултанпа пурӑна пуҫланӑ пӳрт илнӗ эпир кунта. Упӑшка ман ку ялсемех. 30 ҫул качча килнӗ. Мӗнле пурӑннӑ? Вутпа, вутӑпа нушаланса пурӑннӑ. Вутӑпа, вутӑ илнӗ укҫалла. Ҫырмасенчен пуҫтарнӑ, вут хутса пурӑннӑ. Ял тӑрӑхӗсене аталантарас программӑпа килӗшӳллӗн ӗҫе вырӑнтан тапратма май килнӗ. Кунта пурӑнакансем те ҫак ӗҫе хастар хутшӑннӑ. Туҫи ял старости ҫеҫ хӑй кӗсйинчен 140 пин тенкӗ кӑларса хунӑ. Халӑх ку газа кӗртме проектне хӑй укҫипе тунӑ. Ҫичӗ киле кӗртмелле ку ялта ҫак ҫывӑх вӑхӑтра. Халӑх, конечно, питӗ савӑнать. Вутӑ хутмалла мар пулать вӗсен. Малалла. 2018-мӗш ҫулта ҫак программӑпа Сӗнтӗрвӑрри районӗнче, Канаш районӗнче, Йӗпреҫ районӗнче, Вӑрмар районӗнче шыв пӑрӑхӗсем хурасси, газ пӑрӑхӗсене хурасси малалла иртсе малалла пырать. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама республика бюджетӗнчен, федераци бюджетӗнчен пурӗ 36 миллион ытларах пӑхса хӑварнӑ. Ҫапла кӑҫал ҫеҫ республикӑра 6 ҫухрӑм шыв тата 12 ҫухрӑм газ пӑрӑхӗ хума май килнӗ. Пӗтӗмпех ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе.